Ka panpihna lam ua lawmpa, kou ka vek ua buai man maw chih leh kou gel, i hon khia ua kou gel chih leh khat kha. Hong tum chu man dek maw. Ai, amah khan buai a maw. Buai kou leh a panpihna, ai a. Ai a, khuangpi len buai ta. Kizong pi ki kou leh buai suk ma chih leh kou gel. Pawt khe masa maw. Lawmte khat hon tum suak dek chih leh ai, bang a hia guate khat. Pute khat in an khen in huai man man huai an pawt amah va kimu nawnlou. Underpant chauh. Underpant chauh maw. Kou chu, a si a, ni dan maw. Ai. No leu thei maw. Mai. Huai an buai, kou leh huai a pan. Pute khat in a khet suk a leh huai man kha in huai an pawt. Kizap theilou chu. A kizap thei om tin leh ngam lou chu huai dia. Huai tua kha hiai sang a sau zui chu, huai tan a. A lut ngam om leh, a tuan ngaihna a lut uh maw, a lut uh mai maw. Ka tu lou ai, lam ka. Ni ko ni le, a kilam chu lou maw. Ni nga lam, lam. Ko yang kilam dia u ai. Ni nga. Huai mun lak vel maw? Huai mun lak vel maw. Nou mi bangzah hia hoh? Nou teng thum amah. Oh, a buai khat om a chih pen uh kua a leh, nang maw? Oh, nang na va hup khiak sawmna lam a nang buai maw? Ok. Ahihleh, koi tan khong na tung man diu leh nou na va hup khiak sawm dek in a. Hiai nai chin khong a diam? Huai kim lak deuh mah hi. Hong panpih om chih khong a kiza hiai, hong ko tawna hong panpih om hia? Hong panpih na mun chu huai lak hi. Huai lak deuh a pat an sat phei in chin maw. Nang huai man man. Ok. Hong panpih pai lam. Huai lak deuh khong hi. Oh, oh. Oh, le, oh, le. Tua naute buaina thu maw. A buai dan uh koi apan a na mu a le? Nang koi apan na mu phei? Kei kha a ban hi tak tu a kik nawk kipat hi feet 20 hi tak khu kitung kei maw. A hong suk uh, zi hong kitung uh, hong kisil in tin uh. Amau khan thuk dia gingcha lou uh chu hi. Khat pa chu tia keng di than maw. Khat pa kha chawm lut in, a thuk hi tia chawm lut pa kha tum ngal ei chu. Oh. Yo chu khat pa khan bat gu ei chu. A le i lawipa ke, i lawipa tui ke, tui ke ti pha tu kha. Kei le ka ding dok a maw. Kong koi khai na pat ka ding dok ke thei le. Hi chu ke lut da hi kha a khut hong tung ei chu hi. Ti a khut hong tung in maw. Yo pha chu. Kei le a buai si ta te ka tai pe le hi goton khu. Hi goton khu ka lam a lam a maw. Hi tak goton khu ka lam a lam a maw. Hi le a la lak dok gu pa kha le a la tum a ta chu. Tual sut ta lou ti kha hong kilap dok ta maw. Hi kha hi goton khu zi chan ting ka ding a maw kei le. Ka dum zi lou bang ma zo sil chep su kei to. Zi goton khu ka khet dai le tum kha. Khen kha thei lou kha ni vei thum vei ka khen a chu ang dok dok phat ka khet ai le. A lu ka khet khak phat kha. A goton kha ang man a maw ma kha. Hi chu ka kai dok chu. Dan kha ka ke ho tui bang zat vei la hap man em ka ti la tam vei tak chu ka dawn man e ti tui. Oh. I khat pen chu i nang mu man nawn lou. Khat chu ka omna mun apat a khut a tun chu ka mu man a maw. Hi chau chu i. Oh, khat chu nang ziak a suak tai ve le maw. Suak cha ti di diam, ama vang a diam, kei vang ti diam chu va del pha kei le hat zo lou hing maw. Hi le le khat chu va kai dok man ham ham dan kei. A in la, a timing che le tung kileng le tung lou leng chu khat pa kha le chu a chi ding. A tum ma ta. A ko ti le nang la i tui leu thei maw? Tui chu ka leu thei hi le, ye tui chu a lau um ti het sa hin maw. Ye chu a te khen nan nga koi ki khai, nga koi a ta nai le le va ki lu se se lou, ki bot tan me hin maw. Amau loi tui ngap dan kha kei hisap dan kha, tui thim chu hi ding ti ka ginchak ai chu. Maw, hi le tu ka kai dok pa le, la zap thei, te la zap thei lou, khat pan le zap thei lou, ti ki zel tu. A la tui zap thei lou, ngin chang chu le la hang na ve ka ti maw. Bang, a han na di bang la bawl lou ka ti le la ei gen nom pu maw. Ahi le, tua, hiai a kiakna mun kim apan a, hiai mun thu ka i chia nang gintak dan in a maw. A kiakna mun apan a koi lak khong vel a om zo din na gingta, nang gintak dan thu in a. A kiakna vel kei ginchak dan chu sau chu chi nai lou di. A ziak chu tui kha ti hek tawi bek set lou hin maw, hui a han ne tui kha ti tawi ni le sau chu chi nai lou di gingchak ai chu. Hi le la thuk bek bek ziak maw. Zi goton hi, hi a sau dan hi chan kibang ai chu. Tu zi goton dok pen khu. A toh sung a khit tu a tu nei chu hi khu. A khu ti le zi goton ting khu tum ti nai chu hi. A thuk dan hi. Oh, oh. At least a feet 40, feet 50 vel hong hi dei chu hi. Tui kia toh kisai a, i gam a, tui kia tam mahmah nou lui dung kiang khong a khosa, i chi hiam nga beng khong a le om na hi na ua maw. Bang a pilvang sem na dia poimoh hia na theih khenkhat non gen diam? Pilvang chu pilvang chi deuh maw. Hi le le, tu le, dan ama vang a diam, kei vang a diam chu kei he pua, tu ka va huk dok mai ti tu hi maw. A hong veng veng uh minute 5 le ting lou vek kichai mai ve. Om dan chu a thina di hong zun hi le kilawm zing maw. A hong suk ua le zi hong kikou suk un la hong sa suk ua chu. Ni kha kei bep le lou nga koi khai tampi ki om in maw. Ni te khan le ho thi mau chu. Mi nga koi khai na ti go la hong sa. Hi le tak mun chu kisilna di mong mong chu hi lou ei chu. Kuama le kisil ngei lou ei chu. Hi kha tak a hong zot tu chu ang chu a thina na mun hong zun. Ti deuh dan a chu ngai thei khat le om zing maw, a vangsiat lut lut tu. Vangsiat. Hoih mahmah maw. Hoih mahmah maw. A khawk chu khawk, a khuti kei le, chi li di le hi deuh lou, um di le hi deuh lou, maw om dan chu. A le, YVA ai lou la, du da lal kipei ngei sa hin, al kitai ngei ngei sa, frame traffic a maw, al kipei ngei sa. An, a va kai dok a va kipang sa mah maw. Chi kai dok phat phat a va taisan zing zi le um deuh lou. A le, nang loi go le ei dong in au ti um zi, chi le um bek se lou maw ti deuh dan hi. E ban chu tui lu thiam deuh um la vak lu, la vak kai dok leu chu neu khat le. E ban chu ka ki oimoh mahmah chu. Ken tui zap thei ngen chang ni ka ginchak ka limsak lou hin maw. A ki ei ti amau ching a kihe toh tang a sap ngau kha. Hi khan dil leng chu a pani ua chu lap ding a gingcha. Hi lele a thingthing a gen ding a chu. Ei ngakui kha i thip bek ngakui kha amau kha lang a ti hong lang suk un maw. Hong kikou suk in chu. A ngakui kha zosia khan le kihot thim mai chu omdan kha. Mi amau het sawn lou ding a chu. Hi chu hintin. Ko pa thugen le. Vak kihou tam lele. Eng hou si yang diu le kilawm maw omdan chu a husa uh kha a nei ji ku kha. A ko te chanaute kiang kha le vak ha gen tak lut di le nop lou maw. Khamthei bawl a ve ai lou le bang he. Vak ti yang di kha le sung nop deuh lou khat um in di. Poi mahmah maw. Pilvang chu ngai vang. Pilvang petmah poimoh ei ve maw. Hiai a Pa KH Hena Vaiphei i houpih ahi a, aman a gen bangin a tuni a tuikia khat hutkhiat zoh hi kei mahleh khat kha amah panlakna ziak a hutkhiak a om ahi a, tuni'n a thupi sa mahmah amah panlakna ziak hi kei leh nih bang hinna tan a om thei di hi a. Tun leng luang khat muh lou in a om lai a, hiai pen HYA General Headquarter panlakna a kha tua zon tou di sawm ahi a, amau hong tun hun hun chiang ua hiai a, a zonna kipan nawn di ahi. Lun dok di lai dum. Pali panga vel dek top top lai lai. Om lai. Val, plus khai pai maw. Hun lai bang pha dei ti. Namte lou chim la. Ande, tawngtai ke aw. Hmangaitu kan Lalpa leh kan Pathian, i malsawmna hong dong. Vawisun hun ṭha mi la pek nawk a lawmthu kan hril che. Chuong lai zing chun Lalpa hi kan unauhai, lai hmuna tuia ṭulna leia lo hun lo hmanghai chu vangduina leiin Lalpa an chang suol a, pakhat chu himin an san suok a, pakhat ruok chu Lalpa tuhin thei angin Lalpa, hang a rung zong in um mek a. Lungsiat takin Lalpa nangin mal mi sawm la. A sung leh kua hai khawm beidong takin um ding ti kan hriat a. Chun hi tuin thei tawp a zong ding a simtu hai khawm Lalpa nangin i remhriatna pe la. Lalpa, an in peh zou nang takin malsawm la. A tutu khawm Lalpa zongtu leh a in neitu hai khawm lawm taka hlawhtling a in kiang hai kir thei ding a mal mi sawm ding leh a lut ding hai khawm ni sin la, changsul theihna laka nang veng la. Dam taka insukpalna um lou a, Lalpa, in kiang kan bawi seng lawk thei ding. Chuong hai chu kim thaw thei sandamtu ropuina Pa Isu min thangpuina kong hi che. Oi, pani hin kan cho. Khu va fe ngai ta hi ta. Ai, a ko ta na tung no, a ko ye ni. Yau, kan ye kin a hlor ting tung no ren do kho. A lai a um ra, a lai a, a lai a, a lai a, a lai a, a lai a. Pu in sa vong ro. Sa vong ro. Hui ha, ke vong ro. Na ki len ok ro ke ti, a hui ha choi vong ro. A hmor chu hi lai in, thei ta nel no ngai num le. Tor thap ro choi en ding. Let's see. First of all, Ka tla o. Ing chen a man a, nuai kha ing chen a man a, hang en reng ta. Thuk ma maw? An thuk maw? Ka ring vel a ni a. Bilu na khop chauh ni chu. Nuai a to gam. Vang nei chin chu lo pui suk nawk thou la ma. A rik an tak dia no. Thi tui hong phun nawk ta bawk. Zaku kekor dam ha ka mo. Underpant. Underpant chu. Puan a bang khat maw? Puan a sil maw? Underpant chu bun an ti kha. Underpant chu e. Insil dingin a lut a ni kha. Len a koi ding a kha. Ya lak vel a singbul am che kha ngur. Singbul len to. Singbul um an ti zon nuai a. Zon nuai lak zon mai thei a gen dan. A chil ya lak. Ya lak a chil. Na kian na pen. Singbul maw. Singbul ya lak. Pakhat kum kan ko. Robert. Robert. Pakhat a ding. Ready hung hon ro. Lo tam bo. Len, an kam na na len kui mo. Kam te. Len ok ang kha en ro chang ngul ngul lel kui. Hey, in le pin ti u. Tuni unaupa Zamliansiam Guite, hiai Tuithalui a kia a zonna mipi hiai zah phatuam ngaite paikhawm in a zonna tuna pai lellel lai a, zan dak 7 pel ta himahleh, a zonna HYA makaih a nei in om mahleh tutan a muhkhiak zoh hi nailou ahihmanin a, tua a nuai lam a tui kaihna tuamtuam a neihte uh hi a luang zonna a sikling kikaite bang leng thil tuamtuam a awk kha zel leh a khau bang kikaih tan a om zel ahihmanin a, tuzan a zonna sutzop louh phot a, zingkal khovak hun a sutzop nawn ding chih kha a tup dan uh ahi a. Mipi phatuam ngaite ziakin a, a luang muhkhiak a hong om ngei leng i lamen a, huan a Tuithalui toh kisai a kuapeuhmah pilvang chiat dingin a i kingen a, kum teng a leh tu kha ngei bang a leng nihtak Tuithalui in a hinna hon laksak ta ahihmanin a, lui dung a kisil ahihkeileh lui dung a ngaman a kuan ahihkeileh thil tuamtuam hih ding a, lui dung a kisilte pilvang chiat dingin a i kingen in i kitheisak ahi.